imwe. Amen. Yesu nashimwe gose. Amen, amen. Hama nanje nje gushimira Imana y'ivyara yinkoreye. Je naraje ngaha kuwa kabiri ndaza ndabonana na pastor ndambwira ati pastor je nkeneye unsengere kuko umugabo wanje amaze imyaka 3 muri Amerika atakintu ariko aramfasha. Kubw'ivyo rero mfise abana 3 ndambwira ati nshaka unsengere basi atumaze arandungikirana makeya yo kugaburira abana. Arambwira ati sawa nta ngorane. Pastor yaransengeye vraiment maze imisi myinshi nsengera ngaha. Yaransengeye amaze kunsengera ndataha. Amaze gutaha ndicara umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu. Ejo mu gatondo tugomba tuze mu mashengesho na mwene wacu canumva telefone iranterefonye. Numva telefonwe na muramukazanje ambwira ati ti uzi n'amakuru te ti amafaranga kwanza na telefonwe na data bukwe. Arambwira ati uzi n'amakuru te ti umugabo wa yakurungikiye amafaranga akurungikiye $100. Imana nishimwe cyane. Rero ubu naje gushima Imana kuba yarayankoreye iciza nkaronka udufaranga two nugurure n'ayandi mpamagare n'ayandi reka duhamagare. Imyaka 3 adaguha na 10 akaca kurungikira amadolari noneho azobabwa mpaka yibutse sheri wiwe zahana atugusenge. Nta muntu azoga ibintu bya sheri wawe ni uzobijya ko mu izina rya Yesu. Urazi ko kuba yarasezeranye ko ari wowe uzobijya ko abandi bakaguma babijya hirya no hino kandi ari wowe ufite kubirenganzira. Icyawe kizokwama ari icyawe abazimu ntibazogitwara mu izina rya Yesu. Mana turuguruye n'ayandi mafaranga mu izina rya Yesu. Turuguruye n'iyindi miryango myinshi. Imhemu yo gutabwa, imhemu yo kwibagirwa, imhemu yo gusigwa kure, imhemu yo kwirengagizwa turayihagarika. Tumusize igikundiro n'amavuta yo kwemegwa. Mana nyagohora ku ngoma ntagatekana ataza amakuru yiwe, ntakaronka amahoro ataza amakuru yiwe, ntakagubwe neza ataza amakuru yiwe. Mana zokwame ahemagurika ahuzwagirizwa no kumenya amakuru yiwe no kumenya uko ubuzima bw'urugo n'ubuzima bw'abana buriko buragenda mu izina rya Yesu. Amen. Komera Imana amashyi menshi cyane. Sawa. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nashimwe kandi. Amen, amen. Aha jentera umwana nawo mba nkifise naraduze ruguru maze imisi 5 hageze aho nomanutse umwana tugiye kuraba mwene wacu bamuntwaza kwikinga ikinga bahagaze ricarira henuka rihenutse acacika mu kuguru kabiri igufa ricarira tatamuka. Baca bambwira ngo nkeneye kuja Ngozi ni Karusi ni Bujumbura. Nkaba mfise umumama nyene w'umugenzi yanzanye gusenga ngaha ndahamaze imyaka 5 yitwa Mama Landri. Ndamutelefona ndamubwira mawe je umwana arapfuye, je umwana aramvunikanye mu mufuka imbere n'inyuma nari mfise 200. Barambwira ati umwana kugira tukwakire utanga kosiyo $670. Jewe nari ruguru ku bavyeyi muhira bafise abana benshi bigisha. Ndavuga ati none gamana je bigiye kungendera gute. Papa arambwira tije muri telefoni wawe nabonye ufisemo pastor asenga cyane mu telefona gusenge ibibazo byawe bizohera. Arambwira ngo mbekwe ko avukiye muri Pentecote ngo nkabona mu rusengeri wanyu batamba ngo hajya nawe uratamba. Tije sintamba mugabo dufise mu pastor yigisha neza. Arambaza ngo nari n'umugore ko mbona asa n'umusore. Atoya nta mugore afise ahubwo amavuta afise yahawe na se wiwe. Hallelujah. Yesu nashimwe. Ndamubwira ati je n'umwana namutwaye imyaka myinshi, namutwaye amezi 11 n'imisi 12 ariko kugira ndamuvyare amasengesho yavuye kwa se wiwe.
rero kubera mama nyene yamazi no kundaba, mama arahazi ngaha, yaraje kuhasengera asanga turiko turaganira nkuko nyene na papa, arambwira ati aha nasengera si muri Pentecote, ti mugabo barasenga barugurura ijuru, ti je naragiye kuhasengera ngo sanga bariko bica imbwebwe, ti none aje wa munsi twariko twica imbwebwe. Papa rero acarambaza ngo none izo mbwebwe ngo bazica ziruka mu rushengero. Ndamubwira toya ti hari ibintu mu miryango bagenda baratumatuma nizo baba bariko barica. Hama rero ndaguma ngaho, abavyeyi barandemesha ko bazomuvuza aho hantu. Papa yaciye agurisha impene bamuha 800, acarandihira ya fagitire, baca bandungika Ngozi naharaye rimwe, baca bandungika Ikarusi, baca banca amezi 6 umwana ukuguru kumanitse. Ndatelefona ino ndavuga ati jewe sinzosubira kumanika i Bujumbura, ibintu mfise mu nzu mu binkurire mu bidandaze, nta kuntu mbona nzosubira kugaruka. Uwo mu mama nyene arambwira ati wewe kuba wizere Pantasi n'imyaka uyisengeyemo ari je nakujanye, ngome ndagufasha amasengesho, duterereza amasengesho, ndazi bizikora. Je muri telefoni wanje nari mfise nimero zawe niza papa wawe, none ndazirondera ndazibura, mfise telefone 3, nimero zose ndose nkasanga ntizipasa. Muga twugurura radio tukumva muguma muvuga ubutumwa, avuga none ibi bintu vyagenze gute? Ndaba ngaho ndabibamwo indwi ya mbere, indwi 2, papa cara telefone, habonetse umuntu umupasitori asenga muri feka. Ubu none yarakize, nukuri yarose mitende, yarakize nubwo atambuka atari gose. Ndashimana amasengesho mwasengeye yaramfashije, umwana yarakize nubwo adatambuka gose atiruka, nukuri ndabishimira Imana. Ukuguru kwari kwacomotse, gufa ryaturitse, yaracitse mwo kabiri kire tatatamukira musi. Nukuri ndashimira Imana, nari mfise inoti y'2,000 mu mufuko, mugana muvuje ku 1,700,000. Imana ishimwe, mwarakoze kunsengera, sinari niteza hava. Imana ibongera amavuta, isengero rya Pantasi muratabara, muraruhura, Imana ibahezagire, abarushe mwese uburuhukiro ni ngaha. Ndashimira Imana kandi nzohora nshima Yesu nashimye. Haleluya, dukomere Imana amashi menshi cyane. Uruhigi rutegerezwa guhindukira. Haleluya, haleluya. Nanje mpagaze ngaha nje gushimira Imana. Ku munsi wa kabiri naragwaye, mbona umenga ngwaye malaria gose, nari mfise ibindi bintu binjabona aha, nkumva umenga ngomba nsaduke nyene, umenga nyene ndapfuye. Canja kwa muganga kwivuza malaria, ngiye kwa muganga kwivuza malaria barayibura, kandi numva ko ndemvye nyene, kuko navuga ati sinshobora gushoka ngenda bansengere ntabanje kwipimisha ingwara nabangwaye. Imana ishimwe. Rero muganga acarapima malaria arayibura, ayibuze acambwira ati reka tugupima ibyo byose wumva biko birakujya. Barapima mu muhogo barabura ikintu na kimwe nabangwaye, barapima byose nkeka baragihiga ikintu na kimwe nabangwaye barabura. Baca bambwira bati rero wewe tugenda kuri presse reja, twege hano ntitwobishobora. Imana ishimwe. Jewe kuri presse reja ndiyumvira ingene nogendayo biransiga, camvuga ati abo tubana sindabwira ko ngiye kwa muganga, reka ndabahende ko ngiye gusenga, kuko bumvise ko ngiye kwa muganga ntibaza kuvyemera. Jewe cyandagenda kuri presse reja, hari saa 10 muganga aranyakira acambwira ati wewe ntitwigwa turakwakira. Umaze gusengerwa vyagenze gute mu ncamake? Naciyenza ngaha kuwa kabiri muri Barakeye, nje muri Barakeye ntibyakunda ko kuwa gatatu mwijoro niho numva ko byase yuko mvuga imihogo yose ikirafatana ifatanye. Cyanda telefona umuvyeyi wacu acaransengera, ansengeye candonkeramo itiro cangiramo, ngiriyemo bukeye mu gitondo sinavuga, nari nyamuragi, nta kintu na kimwe cyakunda ko mvuga nyene, nari nabaye ikiragi nyene. Navuga ati ivyanje biraheze. Mbyutse mu gitondo camvuga ati reka ngende muri Burakeye. Ngiye muri Burakeye shitse ngaha abandi bavuga amena, nanje yaramarira yonyene kuko ntibyakunda ko nsohora n'ururimi ngo mvuga. Niho nacangenda kumwigisha wacu, nukuri pe yaramfashije. Ikintu cyose namubwira namuha message yisomere, kubera ntibyakunda ko mvuga, nandika mu telefone nkavuga ati niwirabire. Arabiraba byukuri, barakubisa abazimu. Imana iramfasha, navuye ngaho ne yarero ya 5, ubu nabishimira Imana. Nukuri umurozi ari nyuma yanje, nawe nyene agiye kunyerera, jewe nzoguma nabanyerera imisi yose. Imana ishimwe. Haleluya.